Wari asi Allahabad hꯧजिकना Prayagraj hairaga khangnariba lam asida thokiba wari amani haina thajane. Allahabad hariba lam asi Lairipaki lamni haina khane. Maramdi masi senglaba Hindu gi tural ani haibadi Ganga amasung Jamuna anigi itin pham manakta lay. Ganga tural si Hindu singna Ganga ima haina khangne. Maramdi Ganga tural gi selna miyoi bagi papum namak kokhan bangami haina Hindu singna thajane. Mamangaida Allahabad hariba lam asida yamna sauganba yamna sathiba masagi takhanba Surya Pratap kauba ningthau ama palamme. Mahakki maming asimakki wahanthok yenglurabadi numitkum matik magul leiba haibani. Mahakna khalli aigi praja miyam pumnamak aina haiba ingadabani. Karigumba indaba thoklabadi tamthiba seirak pigani. Mahakna ningkhiba hongande mina ngangba wa kaya tade. Masana tauba thabakta masana lale haiba khanglabasu mina wa ngangba sukta taramde. Asuk saugalaba asuk sathikraba ningthau asina ningthina leibak ngakpa ngamjabagi asauba maram amalai. Madudi ningthau asigi bor mantri asi LOUSING yamna singi. Ningthaunasu mahaksi yamna sale. Mantri du ningthauna dhairya sila haina mingtholamme. Wahanthokna akhang kanba haibani. Ningthauna haiba wafam khudingmak mantri na taramme. Phana yaningdaba leirabasu ningthauda hangatna yette. Asigumba mantri gi matau asida ningthauna yamna penjaramme. Dhairya silagi phajaraba yum ingkhol phajaraba sagol gari leiramme. Sel thumda awatpa amata leite. Isam samna hek hairabada ningthau Surya Pratapna mahaksi yamna sali. Dhairya silagi mapuroiba ningbi masak matau sangkhonbi nupi ama leiramme. Mapuroibagi yaiphanaba oirabadi mahak mathwai phauba thaba pamudaba nupi ama oiramme. Konungi angam athausingna Dhairya silagi nupigi masak matau amasung matik magunda sonaramme. Amasung kalakpa phauba yauramme. Maramasina angam athau kayana Dhairya silagi mathakta aranba wakat kaya ningthauda tamsille. Adubu ningthau Surya Pratapna wakat singdu thoina taramde. Madugi mahut manai asan babu maral si haiduna wakat thangalakliba miyoidu sairak piramme. Tasengna hairabada ningthauna sanbana kanagumba miyoi amatana Dhairya silabu sokpa ngamde haibamak yaramme. Adubu ningthauna phana salabasu Dhairya silana mahakki nupida nongma hairamme. Nupi iningthauna aihakpo haujik phaubadi sanbirido. Adubune aikhoigi ningthause masing phatte. Asum aran thidana mahaknabu ningkhraba thabaktudi tawdana tokte. Aduna aihaksu nongma natraga nongmadi khudong thiba taba yaribane. Matam pumnamakta haisingna leigadabani ko. Aina haiba wafam khudingmak nahak ngakna chatkadabani. Matam kharagi matungda mantri na haibadomak sumle. Nongma ningthau Surya Pratapna mahakki asanba manai Dhairya silada yamna ikai ningai oiba thabak ama tau haiduna yathang tautharakki. Adubu Dhairya silana madu tauba ngamjaroi adumna takpiganu haina haijaramme. Mahakna makha tarami iningthaugi yathang aduna nongmadi iningthaugi mai khugani. Aina haijaribasi taramlabadi haina nongmadi soidana khalakani hairamme. Wafamsi tabada ningthau Surya Pratap saubana mai haukre. Khudakta mahakki manai lanmi sing kausinduna Dhairya silabu sahargi mataida leiba asauba amasung yamna wangba yumbi adugi mathakta thamluso sana thaknanaba amata yaudana nungsagi maisana yethek handuna thammo haina hairamme. Ahanbada lanmi singduna mantrida makhutna sokpa ngamlamde. Maramdi mamangda Dhairya silada maral siruba matamda ningthauna seirak pikhibadu ningsinglamme. Lanmi singi matau uraga ningthaudu hena saugatlamme. Adubu Dhairya siladi mong hadana adumak tuminna lay. Amasung lanmi singda hairaklamme. Ay nakhoiga loinana harau chatkani. Iningthauna haiba wadi
manai oiba aikhoina infam thoi lanmi singdu mantri ki wafam tavada awaba koklammi mantri du makhoina makhut punduna pubagi mathau tadre lanmi sing aduna mantri puduna lakle asauba awangba yumbi aduda mantri bu pukhatuna thamlamme dhairya sila pakhatpa thukatpagi mami amata tade mahakki mathamoida asauba awangba yumbi asidagi karamna nathokadagi haibagi wakhal khalamme asomda mapuroiba halaktravada dhairya silagi nupidu wakhal wazaramme mapuroibadu soidana khudongthiba taramlagani haibasi mahakna khanglamme maramaduna mahak mayumdagi thoraktuna kari karamba thaudo thokhrabage khangnanaba lambi lamjauda laklamme asum lakpa matamda lambi dami kharana wari sanaduna lairamba thengnaramme makhoina mantri dhairya silagi awaba thaudok adugi maramda wari sanaramme wafamdu tavada mantri gi nupi aduna numidang thengchilakpa matam ngairage haina khankhre numidang thengchilakpa mi pong makhol takhidaba matamda mantri gi nupi du mayomdagi tuminna thoraklamme sahar gi sidaida leiba asauba awangba yumbi adugi manakta laklamme amambaga oibane yumbi dunaga wangbane mapuroibagi masak uba phangdrabada nupi aduna konjel pikna mapuroibabu kaujaramme ho tabiribra aihaki ibungodubu adumak leibiribra matamasida mahaki nupi lakpa khaurang na ngairamliba dhairya silana khumlaklamme nupi ai mathakta le ai mafam asidagi nanthokpa ngamnanaba nahak aina haiba wafam khudingmak pangthokadabani haujikti ining thongna aibu mangla sanu haina khalabanina aina sanagadoriba lila asi mahakna khanggadaba natte muna taw hayeng numidang ngasigi pungpham asimaktada amuk lakadabani nahakna lakpa matamda aina haigadoriba polam seram singsi kaufadana purakadabani polam singadudi ahanbada kangset hariba tindu ama aduga anisubada khwaidagi apaba mugagi lang lam kunthra muk sangba langdum ama ahum subada lam kunthra sangba lasingi langdum ama mari subada yubi thauri lam kunthra muk sangba ama aduga manga subada thauri akanba lam kunthra muk sangba ama aduga yengoi thauri do aina yanbada tatloidaba oigadabani aroivada khwaidagi sengba khohi marik amaniga purakadabani mahakki nupidu mapuroibana hairibadu munna taramme aduga hairaklamme kangset adudi kari taunabano aduga khohi aduna kari da sisinnagadoribano mapuroibana samna hairamme nupi ai ngasigi nungsagi maisada yamna sokthare mayamdugi maramdo taktuna leibagi pangal lasilaktre nahak yumda hallo ningthina potharu aduga hayeng pungpham asimaktada aina hariba singdo kaudana purao asumna nupidu mayumda langtaknana hankre mathangi ayuk anganbada mapuroibana hairakpa polam seram singdu haibadi mugagi lang lasingi lang yubi thauri amasung akanba thauri thaurang taujaramme aduga mahaki haikol lekol senaba maligi manakta chatuna lekoldagi khwaidagi asengba khohi lekolda leiba khoi mahum amadagi lauramme nupidu mapuroibagi haithoi singthoiba ningthina khanglabasu mathamoidadi wadaba ngamde karibu thoklagaba khanduna ahingi matam ngaiduna laikhre numidang athengba matam oiraklabada mantrigi nupidu phimu setlamme mapuroibagi manakta mapuroibana hairakpa polam khudingmak puduna laklamme aduga amamba marakta leiriba yumbi aduda yengduna mapuroibabu khonjal pikna kaujaramme mahakki nupigi khonjal tabada dhairya silana tapna hairakki nupi nahak laklabra hoi nahakna hairakpa posak khudingmak pujarakle haujik aibu kari tawjo haibage ngaikho nupi taha khiganu mathangi ayuk yorabadi aihak sadabana amadi nungsagi maisada thawai thaba soiroi adumak oidunasu taha tawrabadi akoibada leriba lanmi singna khangkhibasu yai
nahakna purakliba kangsetu lauthoklaga mahakki mabukta mugagi apaba langdugi masil amana kisillo makhongsing adudi kisinba yade kangset adugi manaton mayada khohidu tasillo aduga kangsetu yumbi asigi phaklangda thamduna mathaklomda kakhat halau khohidugi manamdu mahakna soidana namni adubu khohi adudi mahakna puduna satli haibadi mahakti khangloi khohigi maikai tamna laknaba honavada mahak yumbi asigi matol yauna soidana kakhatlakani kangsetna kakhatlakpa matamda nahakna langdumdagi langdu khajik khajik thagadabani aina haribasi yamna seksina taw aigi pulsi hingbasiba masida lairabani nupidu mathamoi tanik tanik e soikigadra khanbada makhut thak thak nikjarame adubu mapuroibagi pulsi kandaba yade khanduna yamna seksinna hotnajarame kangset adu yumbi adugi mathakta asum asum kakhatkibana ngaihakki matungdadi wangkhraba yumbi dugi matondu yaukhre matamasida mapuroibana hairaklamme haujikti mugagi langgi masin aduda lasingi langdu amuk kiduna tharaklo mapuroibana silliba thaurang khudingmak haujikta da khangba ngamlakhi mapuroibana haiba khudingmak pangthokle kangset masaduna yumbi dugi matoldu hek yorakpa matamda dhaira silana kangset tu makhutna laukhatle aduga mahaki kokset ki amonba phitup manungda haptuna thamki aduga tin adugi mabukta kirakpa mugagi langdu makhutna paiduna yamna seksinna tapna tapna singkhatlamme mugagi langdu singkhatpa loirakpada lasingi langdu amuk yoksilakle matamasida mugagi langdu langdum tasinduna mahaki kokyetta yapsilamme aduga mahaki nupida amuk hairamme nupi aikoina pangthukliba thabaksi tangkhai challe nahakna aihakpu haujikti kallabani yubi thorido amuk lasingi langdugi masinda kisillo mahaki nupina mahakna haiba adumak tawramme yubi thoridusu singkhatpa loirakpada thori akanbadu amuk yubi thoridugi masinda kisinduna mari mari yumbi dugi matol tamna singkhatkre thori singkhatpa loirabada dhairya silana thori dugi masil ama yumbi dugi mathakta hapa yotki khut paifam amada kanna kisilamme amasung thori adugi matengna mahak makhada thuna komtharaklamme mapuroiba uzavada mahaki nupidu aduki matik harauramme dhairya silana mahaki nupibu thauna phabagi damak thagatlamme amasung hairamme yengo aikhoina yumda handringaida aibu asigomba khudongthiba asidagi nanthokpa ngamkhinaba lambi aigi ko asida takpirakliba iswar mahak adubu khurumjakhise asumna haiduna masilda mahakna ningjariba iswordu khurumjaduna thagat wahi kayamarum hairamme aduga makha taraklamme haujikti aina mafam sidagi nanthokkhibada sauraba mateng pangpiriba piklabatin ase mahaki hanagi mafamda amuk thambiru rase asumna hairaga mahaki molaba ningthina thuplaba kogyetta hapkhiba kangsetu mahaki nupida ulamme makhoi ani mayomda halakle nupi aduna mahaki nupa adubu laikolda pusinduna kangset adugi laifamdu taklamme dhaira silana kangsetu ningthina thamduna amadi mahakna saba yaba masinjak kharasu mafam adwaida thambiramme matungda hariba ahingdumadi dhaira sila mayomda nungaina pothare mahakna asumna mayomda laktuna leire haibasi mahaki mayomda leiriba manai masal kana amatada khanghandana tuminna leiramme mahakna mahaki nupida asumna su hairamme nupi aina matau karamna asauba awangba yumbi adudagi nanthoraki haibasi kanagumba amagi mafamda kangthokpa yaba natte hairamme nupi adusu kanagumba amatada haidok jaroi haina wasaklamme amaromda ningthau surya pratapsu mahakna luna tawjaba mahakka matam ayambada loina duna lairamba dhaira silabu mahakna karisu nattaba amada mahakna maram oiraga hatpikhre khallubada wakhal yamna nungairaktre mahak numit nini dhaira silabu udabada masadu langtaknaba asum asum hengalaklamme adubu mahakna pangthokhiba thabak adugidamak angam athau patra mantri singi mamangda nungaitaba matau uninglamde ahing ani haukraba matungda ayuk anganbada
angakpa thodok ama thoklare thongsangbasinga thuna prap prap ningthaugi manakta sangsilaktuna ningthauda pau tamlamme madudi mantrina ningthaubu amukta unajake haiduna thongjinda ningthaugi ayaba ngaiduna lehori haina tamlamme wafamdu tavada ningthau angakpa poklamme amasung hairamme ha kari haiba mahak sanghalau Tinthaba tawdana dhaira sila darbarda sanglaktuna ningthaugi mamangda leplamme makhut lonaduna ningthaubu khurumjai tilliba angam athausingdu khaurangba mityeng amaga loinana mangonda yengnaramme mahakna matau karamna wangkhraba yumbi adudagi kumtharaklibano haibasi makhoigi wakhalda khangningba poklamme ningthaudu mahakki achanba mantrina siramdaba aduda wakhal nungaijaramme adubu karisu khandaba saduna khon khara wanglap hairakke nahak aigi laifam asida kari tawba lakpano angam athau kanana nahakpu mateng pangduna wanglaba yumbi adudagi nanthokpa ngamlibano sengna hayu dhaira silana khomme iningthau tapthabiyo iningthaugi angam athau kana amatana aibu mateng pangkiba leite aikhoibu sembiriba taibang semba mapu mahakna aihakpu iningthaugi manai oina taibang kumhai yahonbire tasengna aina iningthauda aranba amata tawkhide haiba khangduna aibu kanbirakhibane aihakna yombi aduki mathakta lairaba matung ikui kuidana taibang mapuna achauba sekla amagi saktam lauduna aibu mateng pangba lakhe ahanbada aidi aibu setuna hatkhragadra haina pakhatlubane adubu usek adu aigi nakta paisilaktuna aibu thangduna pukhe aduga ahangba atiyada paiduna laklaga aigi yumgi sumang maktada aibu tapna thambiramme matungda usekto adum mangthokre aihak ira leitabana lairepaktagi amuk hanna tharaklabani haibasi ining thauda tamjage haiduna nanai aihak lakcharibane mantrina hairiba wafamdu thajaraduna ningthau surya pratap makha tana wahang hangkhidre loinana dhaira silabu mahaki hanagi pham hanjinbire masita natana mahaksi laina sanba miyoini khanduna mahakna nungairoidaba thabak thorom amata ningthongna haikhidre matau asumna mantridu nunga yaifana sahi kayamuk palaklamme mahak ningthau amagum haina humna palamme maramdi mahaki pautakna ningthau surya pratapna laibak ngaklamme mahak sel thum yamna paiba nungaiba punsi marel amada lairabasu mahaki punsida ningamdaba amadi adumak lairamme madudi mahakna ningthauda oidaba ngangkibaduna mahak wakhal nungairamde aduna mahaki nupina mapuroibada asengba asumbadu ningthauda haidokhinaba hairamme amaromda nupi aduna mahaki nupadi lausing leiba nupani haiduna mayam pumnamakta khanganinglamme adubu wasakhiba oibana mapuroibagi wafamdu kana amatada haidoklamde matamna asum hokibana dhaira sila wakhal lausing leiba matik magul leiba misak ama oiraktuna ani suba ningthaugum palakki mahak ahal matam oshilaktuna laikhidraba matungda mahaki masanupana amuk mahaki mafam haibadi mantri pham paikiduna nunga yaifana pankiramme haujik amuk taminarasi manipurgi phauraba aiba elangam sonamani singhagi wari masa maitei tada nangbu hinglibra aihak hingli mi ama oina aihak hingli kanna lauruklami ayuk aduda ngaklaba sima manakta sangsinduna mabu hautuklammi magi mon adu mapina pumchot chotlammi masa pumba humangna pumchot chotle nungsa thirabi sima masadu nala naladuna hanglammi kari torubage oza sarat mitkap thokle mamit noire noire duna hawgatlammi no ngale kwakilan baw selakle saroi tetu khongle ayuk angan baduda hawgatuna chin ya sengle simana lolakpa sa chini sangomdu mag amada thakle haksang singdokle iru maithajare aruba asengba phiron setuna girja kanana ba sajal tauba loire oja sarat tuminna phamle sima ngaina ngaina
ngasi di sarat mathwai nungaite haukiba mang ningsing kauba leite thokiba thogdok tuminna phamle numit adu nomaijing numit ni tampung khundani ingsok 1961 gi January thani bardin gi lemhoba kumhai January gi aroiba chayol phauba loidre nauna laiming lauraba tampung khun asida lairakpa sahi taret sure oja sarat mama lukhabina yoklakpani masal nupi amaga maga ta pokpani masagi sahi taret surakpa matamda magi apokpa laikidre Thobal sub division gi manungda leiba ikop patpan da taba apikpa khul amada magi pokphamne lukha oirabi mamana patpan dagi thiruba peruk yelang yonduna khulang chatuna masa anibu saunana ba yoklakpani mabu mahai tamhalakpani angang oiringaidagi mimanaraktraba sarat awatpa anangbata thengnaraklabani mahakpu lairik tamananaba honarakpada amata ngaijarabi piklibi masan adu phauba piklingaidagi hauna laikai khunda silangba satuna mama lukhabigi mateng kaya pangjakhibani masagi sahi 12 surakpada usin nasina metric pass taure adubu phana tamningdunasu makha amuk tamthabagi khudong saba leitre magi damak honabada maru mayang kyamlabi mamabu amadi awa anang polom puba yawraklabi ake amau masak khangrabi masal nupi adubu mateng khara pangba darkar oire sahi anirom question chen koinom nomduna interview khara yauduna thabak masa amatang phangjarabadi haina hotnaramme adubu angam athau MLA mantri bu pelhanba makhoina yabinaba makhoida pibinaba sel leijadabadagi magi hotnaba pumnamak aremba taki laira anangbana kanabu pelhanba ngamgadage masagi unaba law koinaba ingkhol leijade sanbasu phangde nangbadi nongmagi henjelai gati leitaduna thikadar gi thabak phauba yauduna hazira suduna nongmagi sara talamme asumna tadubi line lambi sembagi singkakpa yauringaida nongma tamphunggi khulakbaga thengnaki khulakpa khunja singna lengkhatpa tampung private LP school gi oja amakhak thiba lakpane sabagi mathakta thagi tolop lupa chama pigani haina ngangnaduna sarat tampung maikai pangki maram uilong yangkhunau thungyeng phauduna singlambida sing turel umang samduna khongna numit marini chatlaba matungda tampung khun yauke khwai amasung taipugi turel tinaphamda leiba tampung khun Manipur gi awang nungsuk ngamkhaida leiba kabui lengmai khunne taipugi turel wangmada Nagaland gi perena singba khun leikhre yum kunthamuk lei matam adugi tampung khunja sing yamna samme mapa mapugi irat thawni tawwi sahi gi loktaba amasung lawrokpa matamda irat thawni kaide sahi gi lawrokpa matungda khunjaw laisaunaba harawi kanagumba maral leiba khunjana nung singba mangam tawwi khungi thangsuki amasung liusuki da haibadi pakhang phalda amasung laisa phalda leiduna khunja pakhang amasung laisabi singna khungi thabak mateng panglamme khungi thaubaina haibadi village authority na lepnaba warep khulakpana thaudaba yenaba leitana ilamme khungi awatpa leiramde apamba yamlamde sanana baseng thanana basing leinana ba yom thaknaba ising phangnana ba hotnaraga khunja pumnamak yamna samna nungaina ingna leiramme angan ba ayukta laisabi singna wagi utongda ising khongdagi ising hongani yomgi nupi singna mangonda thamliba sumbanda phoksu sengsu tauraga sana thaknaba thongani atingba sungani lau panthada pamda satuna nupa singna pam yanba mateng pangani asangba matamda lasingna lang nairaga nupagi amasung nupigi setna innaba phi khwangda iyongna sagani nupa singna singsanba pam yanba lauba mana masing thaba tawgani marakta sadanba chatkani asangba matamda wa ligi thumok tairuk saba makhoigi maru oiba thabakni sahi amagi manungda amurak anirak mayam punna Kohima haplong natragana Imphal kaithel kaduna awat apa maroina thum lairune makhoina saba phirol
ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯇꯥꯏꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯁꯥ ꯑꯣꯛ ꯁꯟ ꯌꯦꯟ ꯌꯣꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯡꯕ ꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯔꯠꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯔꯠ ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅꯤꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ ꯇꯥꯏꯄꯨꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯇꯅ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯡꯒ ꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯡꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯠꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯦꯖꯤꯃꯦꯟꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯍꯕꯤꯜꯗꯥꯔ ꯑꯃ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯍꯤꯃꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯕꯦꯞꯇꯤꯁꯠ ꯃꯤꯁꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯁꯨꯀꯤ ꯂꯤꯎꯁꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯐꯥꯟ ꯂꯩꯁꯥꯐꯥꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯌꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯒꯤꯔꯖꯥꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯛꯆꯔ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯕꯩꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯊꯧꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯟꯒ ꯅꯍꯥꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯑꯦꯚꯥꯟꯖꯦꯂꯤꯁꯠ ꯗꯦꯀꯣꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯒꯤꯔꯖꯥꯗ ꯌꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯛꯁ ꯍꯕꯤꯜꯗꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯨꯆꯨ ꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯁꯥꯡꯗꯝ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯍꯟꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯔꯠꯅ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯍꯤ 14-15 ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯣꯏꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯃꯥꯒ ꯁꯔꯠꯀ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯔꯠꯄꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯤꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯇꯅꯗꯤ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯀꯂꯛꯈꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯈꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯁꯤꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯆꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯔꯠ ꯊꯧꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ 8 ꯁꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯜ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯠꯄꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯁꯤꯃꯥꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯨ ꯑꯌꯧꯕꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯆꯤꯛꯂꯝꯕ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯪꯌꯧ ꯌꯧꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯦꯝ ꯄꯥꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯔꯀꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯝꯐꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯀꯤꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯪꯕ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯧꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯔꯠ ꯁꯤꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ
Sarat Sima Makoi Ani Taipugi Turel Amasung Kwai Turel Anigi Itinphamda Irujaba Chatlamme Ngaurunaba Khwaigi Laijada Murainaba Taipugi Isingna Tinabadu Yengbada Pukning Hudaningai Leite Sima Manam Nungsina Phajana Phulaba Singhi Sambal Langlamme Turel Anigi Tinapam Luraba Laijana Wai Senba Maphamdugi Torbanda Sarasu Singhi Sambal Langba Yaurui Tapna Ingna Nungsi Nungol Wari Sana Sana Singhi Luraba Matungda Makoi Ani Nokna Phagi Jugai Tunaduna Nurana Narame Makoi Ani Luraba Lajada Kumthaduna Iroi Minarame Amana Amada Ising Sashinaduna Sanarame Makoi Anitani Siklaba Phajaraba Mafam Aduda Makoi Animak Pukning Haksang Matum Marang Haunarame Makoi Ani Amuk Torbanda Kakatuna Lengoi Thakta Onduna Matam Kaya Sanare Nungsa Yaina Wari Sana Sana Numit Thengtharak Lavada Isingda Kumthaduna Iruja Thokle Torbanda Kakatuna Makoi Animak Akangba Pirol Hongdokpa Loiba Matam Aduaida Kulai Paiba Kangbu Ama Laktuna Makoibu Parame Sarat Ki Khuttu Tungbunaduna Punkre Aduga Makoina Mabu Tina Purame Khongpakna Hanna Kaurame Sarat Gyan Matek Manglame Gati Leitabi Sima Hik Kaplame Nungsa Thirame Mahakpu Siragadra Mahak Gyan Amuk Taraktuna Wana Hotnaduna Lengoi Thakta Phamlame Matamaduda Makoigi Marakta Yauba Lusingba Pakangaduna Sangsillaktuna Hangki Hey Maitai Nupa Nangna Karigi Singi Nupibu Sanapotkum Khanbra Asi Haina Khut Yet Oi Animakna Nakal Animaktagi Mamaida Khupakna Thajille Khut Tungbunaraba Sarat Gati Laikhide Nupa Thokpa Ngamkhidre Sima Hikna Kapki Mamaida Makoigi Makutagi Nantoklaga Magi Mamangda Songsinduna Lepki Ika Iki Wangma Lana Haiki Mabu Phuganu Masi Aigi Nupani Gari Oktabi Nakoigumbi Kharana Aikoi Singni Pumba Loina Singthare Asi Haiduna Mabu Phugadabagi Makut Thangalakpa Matamda Sarat Angamba Pangal Putoktuna Simagi Mamangda Leptuna Thatki Anauba Thongnaga Loinana Ngangduna Haiki Aibu Phu Hatke Harabasu Hatlu Mabudi Sokano Ai Nupa Nangamaga Kari Thokne Mahak Aigi Nupine Nang Mabu Soidana Lauba Namgadra Laubata Nate Mapoksimagi Sukta Taduk Larudabani Sarat Ki Watavada Kangbu Aduki Lusingba Pakangaduna Mabu Pulibadu Taduk Lamme Aduga Hairaki Pai Nang na Mabu Hudoklam Lavadi Nathwaidu Laite Haina Kallo Asi Haina Amuksu Puzil Lamme Mahak Gyan Takhidre Simana Manakta Phamduna Mabu Konkatuna Mapi Tarang Senduna Kapna Hanglamme Nahakpu Hinglibra Mahak Kayam Kuina Gyan Mangluba Khangde Mahakna Gyan Tarakpada Numit Pungta Taramle Nongpok Thangba Atiyada Thana Tarang Thoklamle Makoi Kulai Paiba Kangbu Adu Kana Amata Lairamdre Simata di Manakta Phamduna Sut Kaptuna Lairamme Siklaba Torbanung Aduda Numit Adudagi Sarat Sima Punna Laiki Tha Kharagi Matungda Maugi SDO gi Lambu Amana Yumdagi Sithi Ama Puraktuna Tamphungda Mangonda Piramme Ima Kanna Nare Una Haugi Hairabadi Thuna Thorau Nungsa Thibaga Loinana Sarat Mana Tungsinjaba Sel Khara Puduna Simadagi Matam Kharagi Bidai Lauduna Thongyeng Lambiromda Imphal Chatlamme Numit Taramdaida Thongyeng Yaure Oza Amagi Mayumda Ahing Adu Leklamme Nong Hek Nganbadagi Khongna Salakpagi Waraba Sarat Ningaiba Leitana Tumlamme Oiba Yai Ahing Adugi Nongyai Matung Mi Pumnamak Loina Tumna Khraba Matamda Khanghaudana Kulai Paiba Mi Khara Laklamme Mabu Ozagi Yumdudagi Phaduna Puramme Magi Yaujarakpa Sel Thum Phirol Loinamak Munkre Yada Phibul Namduna Khongkhut Punduna Phaduna Pubana Lau Khotpa Amata Ngamkhide Mamlaba Sang Amagi Manungda Mabu Punduna Thanamme Asumna Yumnung Aduda Punduna Thambasi Numit Kayani Oiramgadage
mahak mafam khanglamde mabu phariba sangliba akiba sakpham puraba misingdu yamna tamthibani minungsi khangdabani makoina sibon chibon wari saba tarubada khangki magi fesla thasi numitta lepkani khangboy khangdaboy taboy tadaboy sakhiba waridagi makoidu haraka oiramale khanki harakani khalubada adungai kambirongi wari ningsinglakhi madu ningsinglubada magi punsi loigadoraba male mahak hingna sire khanki thasi yogadaba numit nini tangaire wakhal kayana nungbangnare ahing adu sarat tumboy lakboy lairamme nungbangnaba ahing adugi nongyai matung pung ani taramdai aduaida nupi masagi piklaba khonjel amana lona hanglakpa takhi maitei tada nangbu hinglibra mangla khanki khumki khon pikna nikna hingli ai hingli nupi masa adu tapna mong hadana changlakle pulibadu thadokle mangni pumnamak mangni mana khut paiduna singlamme aron balambi amada yang khunau taba nakanda sayom ama khutta piraga mana haiki maitei tada nahak thuna chatkro anganba ayuk aduda saratna khangki mahak adu simagi sanarabi marubne yang khunau rajamai oklong maram khunau mathang samlaktuna karong tare bas ama tongduna imphal yaure numit taramdaida imphal bazarda bas hek thabaga kumthaduna mapal kangjeibunga mayoknabada leiba hotel amada cha thakpa phamtharamme matamaduda mapal kangjeibungda asauba mitin ama tawramme cha thakna saratna taki langlaba bazar manungda kanna mic ta laurakpadu manipuri singi phibam nongmagi hantharakli ithanta lepsaba ngamdre hiram khudingda mipan tangle numit mangani dang khwaramban dukan thingbada aikhoi pumba saba phangdaba sara henbagi phibamda leire thabak sufam nompham leitaba sarangnaba tofam khangdaba lamjing binaba yaudaba maitai pakhang kaya lamjauda saba mondrek saba atingba thakpa kharana matu sonbadagi munba lakpa asitana thankre lambi lairak khulakta hoyen huduna sabana thalle lawai thawaida mana masing thadre sing manda uwa pangyan yale sing pumnamak maru kokle sahi khajiktangi manungda panba sing phawba mipal tanglaklabani maitai nupa sing sana lonsat wangmada phijat chakcha hongbata natana suningdaba harau tayambada pukning lupa nongmagi hengalakle mapandagi lakpa mina tandaba suba nomba kanbana selgi khurji paikre kayam kuina hingduna laikhigani maitai oina kasari tripura kadaida laikre sarat wakhal nungaita thobal maikai panglakle iko patpan yaure segairaba yum tangairamle nungsijarabi ima lairamdre masansu leitre yum adusu mutle yumlo nabada hangbada khangle mamagi sorat loikre yumphamdu mahajon manida yonduna mamagi sorat sonkre masal nupidu tenthagi nupa amana laukre aibu wana yolakpi ima una haudre haiduna sarat hikna kapke koyang hangjeduna masal nupi thirure tentha khunda numit taramdaida thunglui yum aduda masel nupadu yu ngauduna leiramme mana sangkhiba matamda masal nupidu sandhya matamda dhup thaumai katuna leiramme khanki maitai nupagi izat akhang kanba haikhiba wa hongdaba asumbagi damak sibaki daba pumnamak mangkhre phijat chakcha hongle chanabi ngaktre lining laisol hongle pumnamak mangle maitai oibagi saktam mangsilakle maitai gi chanabi parampara phijat chakcha chanabi ngaktuna maitai oina hingbagi izat ngaktuna leiribadi maitai nupi khakta mangaire nungsirabi warabi masaldu yenglaga yu ngauriba masal nupadu uraga hikna mathanta niksinglakke thongyeng leisana haikibawa maitai tada nangbu hinglibra